Obochabu na binto binde abanto batebe ng'a bono obochabu obo bokoretwa na kero kende namache ataiyo. Kani gokwanera igoro y'amache ime omochie o Keroka na nene igoro ya street lights eyio ekwenishwa ng'a oborendi bwanyare koba ase ekerengo kia igoro. Ndete gokwanera amache not only for Keroka but for the entire abanto bane ba Ichuni. Eh, gaki abanto bane, you know, you may not know nkasi ki togase nokora behind the curtains, kwende ki ng'a nkonyora more amache. Like now ntobwate amache aba funded, And one of the mega projects tobwate Kisii amache a Nyankore. Amache aito wanyasugumire, bono iga amache ayio nigo are mpaka Nyaribare Masaba. Amache ayio nigo are Amabuko. Amache ayio nigo are Kemuga. Amache ayio nigo are Bogeche. Amache ayio nigo are Keroka. Amache ayio nigo are Ichuni. Amache ayio nigo are Sanganyi. Amache ayio nigo are eroad block iga aria ya Nyantrogo. That is ekenyoro gia Kenyerere. Akagenda mpaka Nyantrogo. Abanto abo bonsi pi nakwana, nomanyete omorari inki batakere gokora? Yes. Only to register themselves with just 2500 and then babe connected gochia ase amache. Gochia ase amache. Eyio ne scheme ya eserekari, escheme egokonya abanto. But abanto baito kwamanya konyora ng'a with all these efforts, still mbatageti kong'usa amache. Gaki abanto bande, and I'm making a personal appeal because na promiseti ng'a nkobaa ande amache. Gaki abanto babogeche, Ekemuga, amabuko, you come to Keroka, Ichuni, Sanganyi and then Kenyerere. Amache ayio nigo are iga abwo, registration is only just 2500 and you will have a connection to the grid. Number two amache a Itangi. Amache a Itangi, I'm happy gotebia abanto bane ba Ichuni ng'a goetera chinguru chia Nyasaye, ntwanyora a non-governmental organization ekorokwa USAID which has taken charge ya amache ayio. There is no county money chigochi kogenda ase amache ayio. The 2 million nakwana about that road na chingochi korusia ase amache ayio nchirane back to that road because that is a project now that is under uh, under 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 USAID in partnership with us. USAID intends goconnect abanto a whooping 10,000. Yes. Nabeka in my post ngateba ebinyoro ntagete go connect because I'm targeting ekenyoro kia amache a chumbi including esukuru ya Nyamagesa secondary school I'm targeting ekenyoro kia Kiamirega including Kiamirega primary school I'm targeting Chitago, Itangi and then you come to Nyamwese Keminya you come to Obwari you come to Riamakanda you come to Getare you come to Moikisi and then you come to Nyaburarire you come to Bogeche You come to Ekerubo, you come to Rianyoka, Ngororera, all those places to Giensembe, Ichuni and Keroka because we want to have several lines running so that abanto baito banyore amache. And on the line ya amache, I'm still, I've still introduced 15 springs. Yes. Gochia ase ebudget which will be done in this financial year. I may not be able to recall all the names but manya ng'a I'm doing 15 good springs. One of the springs nginyorete ne spring ete yarenge Ichuni aria. I don't want to mention omong'ina oyio ontebete ng'a etwagete chikoro tete nkorosia tore oroche ntwaroseirie Ntware emiaka korosia mpaka etano. bono. So I also don't want to go into records ng'a abanto bane ba Ichuni Yes. oroche rwa Nyangena rotarosetigwe. I've given you priority abanto bane ba ba Ichuni oroche rwa Nyangena it's equally part of the budget among several springs mbegete ase budget and which you will see abanto baito mogocha gokorerwa. Mheshimiwa, there is a concern ya korwa oyomo bwa barigereria amashabiki a Ndizi TV akoboria ng'a.